When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I lived. Prošao. Isuse Bože, koliko ne mogu je. Pozdrav gaseri i gaserike. Krivi intro. Aj čekaj. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on. Gori more, tope se planine. Od ljepote tvoje i tvoje blizine. Gori more. Pozdrav ljudi, znači dobrodošli u novi video. Dugo mi nije bilo, jebi ga, bilo je dosta posla, bilo nekih lijepih, loših trenutaka, dobrih, loših osoba, to se moralo riješiti, sve slično ovo. Današnji plan. Vaš Franja je prošao propise. Danas vozimo po prvi put, tako da ili će biti mrtvih samo na poligonu ili ćemo proći dobro. Snimat ću put do tamo još neću snimati jer nisam se s instruktorom upoznao. Pa ne znam da li bi mi uopće dao da snimam, ali kroz narednih par sati ću ga pitat smiju li neku vožnju snimat. Tako da bit će još tih nekih kao vlogova iz auta, što jedno čekam. I na 100 lajkova želim napraviti Q&A, tako da subscribe-ajte se brzo i idemo prema 100 da napravimo Q&A pa da sve prođemo brzo, brže ovo ono. Uglavnom, sad je točno 8 sati, ja moram biti tamo u 9, idem pješke, tako da moram se požuriti. Čak nevjerovatno koliko je vruće. Uglavnom, imam još nekih 15 minuta hodanja. Moram sam se presvući jer jednostavno ono ne bi izdužao. Malo mi je iskreno strah, a jebem ti se puno. Strah me, ali nema veze, držimo se. I'll bet my life you'll be dancing on the moon. I'll bet my life you'll be dancing on the moon. I'll bet my life you'll be dancing on the moon. Prošlo sve u redu. Uopće nisam bio na poligonu kaj najjače, bio sam na cesti, ali onak nekoj malo i to sam nešto vozio od 10 minuta. Sve super ide, jedino me jebe kočenje. Zakočim ja na vrijeme, ali zakočim naglo, tako da ono, sve u svemu super. U nedjelju se još moram kontaktirati s njim ponovo, pa ćemo onda vidjeti kad opet vozim, ali ono, sviđa mi se kako mi ide. Šta ćemo sad, sad idem jest, pa idem u teretanu. Da, još nešto se poslije, to jest poslije vas moram nešto pitati jer me nešto stvarno zanima jako. Kako je ovo perverzija? Dancing on the moon. Dancing on the moon. Maybe my compass was wrong, and I'm still on my way closer to where I belong. Gotov sam s treningom, idem se presvuć, tuširat, ali doma. Onda doma dolazim do kompjutera i tu ću trebat vašu pomoć. Sada u jednom tom klasičnom retro stilu pred kompjuterom završimo. Šta sam htio reći? Htio sam reći da kako se zove, da sam kao ovo ljeto sam počeo štediti. Znači nečime što sam prodao sam dobio pare, to je zaradio, nečim što sam napravio sam zaradio pare, ovo ono. I odlučio sam štediti za auto. Ali naravno auto dok se štedi pare treba vremena. A tek sam sad krenuo sa prvim satom vožnje. Tako da umjesto toga sam htio kupiti, sad ću vam pokazati samo gaming računala. Ajmo scrollat dolje. Znači našao sam nešto što ja mislim da bi čak bilo zanimljivo
Samo ovo, 8, evo ga. Znači, računamo Instar Gaming Prime Pro Intel Core i7, 5.1 GHz, 16 GB DDR4, 500 GB SSD-a i Nvidia GTX 1660 Super 6 GB. Znači, brutalan je komp, jest da košta isto boga oca, 9000 kuna, ali nema veze. Znači, htio bi kupiti to umjesto ovoga. Ovo je dobar i htio sam početi streamat, ali jednostavno kad upalim dvije aplikacije, znači kad upalim Streamlabs i kad upalim u isto vrijeme neku igricu, dođe do onog potopa skroz. Ovo bi kupio i počeo bi s ovim streamat, jer mislim da bi od toga još mogao, na ovo što sam sad zaradio, bi mogao ponovo zaraditi novce i možda dodati još veći iznos. Tako da, zanimljivo bi u komentare da neko napiše da li je pametnije kupiti auto, to je štediti za auto, ili kupiti ovo računalo. Iako se ja više za ovo računalo za koje ću brže uštediti, stvarno super računalo, mislim, jest da je, ajmo reći, neka zvijer, nije sad neka, ali od ovog tu je bolje, u svakom slučaju. Tako da, to mi napišite, uskoro ide opet jedna vožnja, ovaj put malo kraća. U subotu smo ja i friend odradili 90 km biciklom, no laganini smo malo zagrijali noge, što bi se rekao. Tako da, ništa, vidimo se već. 1, 2, 3, ja sam anksiozni, antisocijalni ekstrovert. Đavo na ramenu kreće da piše tekstove.